Tokotoru ngā manu tīoriori Māori e whakataetae ana i te tohu reo Māori i te pō whakawhiwhi tohu oro waiata o Aotearoa hei te pō nei. Koinei te hui whakawhiwhi tohu 48, ā, kei te whare tapere o Vector a Peata Melbourne i tēnei wā tonu nei, Peata. Scotty, he itiiti noa nā tāngata kua tae mai i tēnei wā, ana kei te whakarite tonu nā kaiwhakahaere i te whāriki whero kua ūhia tonu i te kirihau, heoi kāre roa e rua hāora pea ka huraina mō nā whetū ka tae mai ā te pō nei. Hoi anō, 48 tau tēnei, ēnei tohu taonga e haere ana, a kāti, mō te Māori koinei noa te tau tuatoru mō te wāhana ki te reo Māori. Na i tērā tau i a Ria Hall te maringa nui, mō tēnei tohu, nō reira kia titiro ake tātou ko wai mā ngā kaitohu mō tēnei tau. Na tuatahi, he uri nō Rongomaiwahine me Ngāti Kahungunu, nā ko Kirsten Te Rito me tana kōpae Te Rito, ko te wā tuatahi kua tohua a ia mō tēnei tū taonga. Koinei hoki tana kōpae reo Māori tuatahi. Ko Nātapa Black nō Tūhoe Tūwharetoa me Te Whānau-a-Apanui mō tana kōpae muri ahiahi. Koinei te wā tuarua kua tohua a ia Mō tēnei taonga, i tohua hoki a Nātapa e rua tau ki muri mō tana, mō tana kōpae tuatahi Black Light. Ko Macy Rika nō Ngāti Awa te kaitohu tuatoru mō te tohu reo Māori me tana kōpae Whitiora. He tauhou hoki ki tēnei tū taonga ahakoa kua kitea, kua rongoa tōna reo Māori mō ngā tau e hia nei. Nō reira, e te iwi kia titiro ake tātou ki ngā pitopito kōrero mō ngā korokoro tūī e toru nei. Oranga, oranga, oranga mou roa e. He āhua tauhou a Gerson Te Rito ki te ao waiata hei kaiwaiata takitahi. Ko tāna hoki he tū hei Māori noho tāone. Kua maringanui a Gerson ki ngā pōtohu taonga o Waiata Māori i tērā tau, mō te wāhanga kaiwaiata takitahi mō ngā wāhine Māori. Kua pakeke mai a Nātapa Black i roto i ngā āhuatanga o te waiata. Ahakoa kua 15 tau a ia e aro ana ki tēnei pūkena ōna, Kai roto noa iho i nā tau tata nei kua kitea ōna hua. I te tau 11 i tohua tōna kōpae tuatahi mō te wāhanga reo Māori i te tau 11, me tōna hiahia kia uru mai ki te ao waiata i runga anō i ōna ake pūkena. Rūnui, rūroa, riunui, riuroa, ruanui, ruaroa. Koinei te kōpae tuatoru kua whakaputaina e Macy Rika, ko tētahi o nā waiata Ruaimoko i titohia i muri mai i te rū nui tuatahi ki Ōtautahi. I whiwhi a Macy i tōna tohu tuatahi i te tau 98, 15 noa iho tōna pakeke. Tae noa mai ki tēnei wā kua tohunga kē ki nā mahi tito waiata. Nō reira ko wai ka mōhio he wāhine te katoa, he tohu pea mō nā tāne Māori kia piki ake te kaha ki te tito i nā waiata reo Māori, tāne mā. Hoi anō kua hoki mai a Stan Walker mō te tohu People's Choice. E whā tau ki muri i whiwhi a ia, i whiwhi a Stan i nā, e toru tau ki muri, e whā nā tohu i whiwhi, i whiwhi ki a Stan. Ko tētahi o taua tohu ko te People's Choice, kua tohua anō a ia mō taua tohu ki te taha o Shapeshifter, Ariadna me Lord, nō reira, he kakī ki te kakī rātou katoa kua tohua mō tēnei, mō tēnei taona, ā, ka, mō tēnei pō, kāre roa ka mōhio ko wai ka wikitōria. Scotty. Kia ora rawa atu koe Peata, Peata Melbourne tērā i te iwi i te whare tapere o Vector.